Авӑрламан пӑшал та хӑҫан та пулин пӗрре перет, ҫапла калаҫҫӗ халӑхра. Хӗҫ-пӑшал ҫаврӑнӑшӗ ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫак уйӑхран ӳсӗрле пӗрле пӑшал йӑтса ҫӳреме юрамасть. Вӑл шутра сунарта та. Юлашки вӑхӑтра хӗҫ-пӑшалпа усӑ курса тунӑ преступленисен шучӗ ӳснӗ. Ҫакӑ уйрӑм ҫынсен аллинче вӑл нумай пулнипе те ҫыхӑннӑ. Анчах унтан ытла явапсӑр пулнипе. Республикӑра паян 17 пин ҫын аллинче 27 пин хӗҫ-пӑшал. Ытларахӑшӗ сунарҫӑсем, ыттисем хӳтӗлев валли туянакансем. Унччен 18 ҫул тултарнӑ гражданин травматика пистолетне туянма пултарнӑ пулсан, малашне ӑна 21 ҫула ҫитменнисене сутма юрамӗ. Ҫак ҫирӗп йӗрке ҫар ҫыннисене ҫеҫ пырса тивмест. Лицензи илес умӗн вара ятарлӑ курссенче пӗлӳ пухмалла. Унччен калаҫу ҫеҫ ирттернӗ. Енчен те йӗрке хуралҫисем ӳсӗр ҫынна пӑшалпа тытса чарсан унӑн икӗ ҫул хӳтӗлев хатӗрӗсӗр ҫӳремелле пулӗ. Анчах та йӗрке хуралҫисем ҫынна ӳсӗр тесе хӑйсем тӗллӗн ҫеҫ айӑплаймӗҫ, медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухмалла. Тухтӑрсем патне кайма килӗшмесен пачах та лицензисӗр хӑварма пултарӗҫ. Юлашки вӑхӑтра республикӑра пурӑнакансем тупнӑ хӗҫ-пӑшала час-часах йӗрке хуралне пырса параҫҫӗ. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ вӗсене укҫа парса хавхалантарнипе ҫыхӑннӑ.